Karbi Anglong Morning Star Football Club la ke Karbi Anglong District Chotkali Assam State adang pia longta nongnam ka chathangklong a football club lo lapen Karbi Anglong aro kidon football club atum ke Karbi Anglong Morning Star FC po amen karjulong penta ka pherihur a club lo Bangso Karbi Anglong Morning Star Football Club a founder Niji Kro lapen kapre katum akimang pon lake Karbi Anglong aro football ka pathwa hin ove kimia tuma phan ka pachi hungdun pen kangthur ponjia phan pura Karbi Anglong Morning Star Football Club sengdet pen along football ka pathwa sai setami dengpon lo Bangso jok Assam State Premier League Diphu kasa pathwa klamalong ka pathu pona hot setami chipa haidun si all Assam along nongnam pachathang dun lo Bangso aphi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo atokano football ka pathu ka chi humponjia phan academy setami Diphu hamren bokajan pendanglok kapre kalong longthom kebra ke thoman Morning Star Football Academy ke steng ponajok piniarni clip somartom setami ka pathu hin ka chi hung thekpon longlo Lasi kedam tang phaikuni ni pioneer cap arni Diphu manja atubar piarai chutianala mile troxia longkido Karbi Anglong Morning Star pathu aklamalong Ingdeng kreke thom Karbi Anglong Morning Star Football Club amahang kethek arni talon pon Bangso hot Karbi Anglong Morning Star Football Club maiphu sengkan rokhang chunbang bikrom teron pendanglok Karbi Anglong Morning Star Football Club along klembang phubang phetumta chetongdun News report Karbi Anglong Live